Unaruhusiwa kufanyia chochote kwa barabara kihalali. Ukiwa na hii approval, unaenda kwa website yetu, www.kenha.co.ke. Ukifika pale, upate portal inaitwa permits. Ukibonyeza hiyo, itakuelekeza chochote kile. Unaweza apply chochote. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Namba ya aritwa bara nindi batau kuma form 1 biumia bithatu bithiri, indi kuma bangi baiwita form 1 iwa Chebisi amwe na kinya aritwa nindi ni amwe na aritwa 53 kuma Tharaka bara bethirite bakiona utethio bwa kuthoma kuma ki mubango jwa Elimu Scholarship. Mubango uyu nindi irethairwa utetheretwe ni banki ya Kimanthiguru, thirikari nene na kinya banki ya Equity, bakayukia aritwa 9000 kuma micii iria itiguchumba, bara bonthe bakethira bakithomithagua kwa secondary mwanka kinya university kana college. Mubango uyu nindi withirite jukirigairwa kinya utetheria ana baba kuma nteere cia Tharaka Nithi, na ara nindi County Commissioner wa county iu Norbert Komora ethirite akirugurakia untu buu. Kinya nyuma ya kugwata marks 349 kigerioni gia KCPE, Millicent Wajua, uria athomagira cukuru ya primary ya area ria Mathunka ndeni ya sub-county ya Tharaka South, atirathiite cukuru mwanka riria aronire munya wa kujukua kiri utethio bwa Elimu Scholarship. Mimi ile shida niko nayo, sina mzazi mmoja, aliondoka kutoka last year, alafu akapass. Nilikuwa nimefanya KCPE even last year, nilifaulu nikiwa na marks 276, but nilikosa fee ya kuenda form 1 in secondary school, na ndio nikarudia primary school tena. Mark Muthami, uria arathomagira cukuru ya primary ya Mungoni, sub-county ya Chuka, kinya we arari na marks wainu 349, ara kinya we atirari kwona ugite bwa kuthi cukuru. I live in a children's home, Bethis Children's Home. I am brought up by a children's home. Our home is here in Chera Market. Bairi baba i bamwe ba aritwa 53 ba kaunti ya Tharaka Nithi, bara bamwe bago batari na aciari na bangi baumite miji itakwibumbira, bara bagunikite na utethio bwa kurirwa bichi cukuru cia secondary na university kana college. I mubango wa Elimu Scholarship ura urugamiritwe i thirikari nene na banki ya Equity, na utethio bwa mbia kuma kiri banki ya kimanthiguru kana World Bank. Out of the 53 scholarship that you're going to award today, there was a criteria of 45 girls against 45 for boys. So Meru South, it is 10, Mara we have 14, Tharaka South we have 13, Tharaka North we have 9, and Igamba Ng'ombe we have 7. Kamishna wa kaunti ino Norbert Komora nwe ambiritie mubango uju araba kuri amwe na mwerekeria wa kithomo.